programie Wartość dodana przygotowaliśmy 8 zadań matematycznych. Nazwaliśmy je wyzwaniami, żeby podkreślić, że dotyczą realnych zagadnień, z którymi uczniowie mogą się zmierzyć tu i teraz. Ich tytuły to: zwiększcie aktywność fizyczną klasy, zaplanujcie trasę zwiedzania, upieczcie muffinki, przygotujcie pyszną sałatkę, zorganizujcie wycieczkę szkolną, stwórzcie salę marzeń, zmniejszcie ilość spożywanego cukru i mniej plastiku na śmietniku. Aby sprostać tym wyzwaniom, uczniowie wykorzystują wiedzę i umiejętności opisane w podstawie programowej. Wszystkie wyzwania oparte są na metodzie Design Thinking. Jej poszczególne etapy wyznaczają rytm pracy nad zadaniami. W zestawie materiałów przygotowaliśmy koło Design Thinking, które opisuje wszystkie etapy wykorzystywanej metody, uruchamianie empatii i badanie potrzeb, analiza zasobów i potrzeb, generowanie pomysłów na rozwiązania, tworzenie prototypu zaproponowanych rozwiązań, testowanie wybranych rozwiązań. Na koło Design Thinking stworzyliśmy specjalną nakładkę, która ułatwi przejście po kolei po wszystkich etapach, bez przeskakiwania i bez omijania ważnych kroków. W pakiecie jest również wyzwanie dla uczniów, które tak jak sama metoda opisana na kole Design Thinking zostało podzielone na 5 etapów. Jest również odpowiadająca mu karta pracy, a ostatnim materiałem jest szczegółowy scenariusz ze wskazówkami i podpowiedziami dla nauczycieli. Przyjrzyjmy się teraz jednemu z zadań. Na początku wyzwania Stwórzcie wymarzoną salę uczniowie mają szansę zapoznać się z tematem i zapowiedzią całego procesu, w którym wezmą udział podczas lekcji. Następnie w 5 etapach poznają kolejne kroki i zadania do wykonania, które mają doprowadzić ich do stworzenia wymarzonej sali. W pierwszym etapie zadaniem uczniów jest zebranie podstawowych informacji od koleżanek i kolegów z klasy. Co lubią, jak się uczą, jakie mają oczekiwania i potrzeby związane z całym przedsięwzięciem. W drugim etapie uczniowie muszą zastanowić się, jakie są realne możliwości i ograniczenia ich działań. Przygotowują też listę warunków koniecznych do spełnienia, np. wystarczająca liczba miejsc siedzących dla całej klasy. W trzecim etapie, pamiętając o wszystkich dotychczasowych ustaleniach, wymyślają, jak może wyglądać sala marzeń, odpowiadająca ich wspólnym potrzebom. W czwartym etapie wybierają realny do wprowadzenia pomysł, który najlepiej spełnia oczekiwania całej grupy. Wykonują pomiary i przygotowują szczegółowy projekt przestrzeni w skali. To też dobry moment na prezentację, informację zwrotną i modyfikację pomysłów w całej grupie. Ostatni, 5. etap to czas na wprowadzenie zmian w życie. Wspólnie sprawdźcie, czy zaproponowane rozwiązania odpowiadają Waszym oczekiwaniom. Tak wygląda jedno z 8 wyzwań w programie Wartość dodana. Na podstawie tematyki zadań, poziomu trudności lub zakresu tematycznego z podstawy programowej sam możesz wybrać to, które będzie najlepsze dla Twojej klasy. Uzupełnieniem całego pakietu jest 9. puste wyzwanie. Dzięki niemu możesz stworzyć własne zadanie, korzystając z wypracowanego przez nas wzorca. Jak się do tego zabrać? Przede wszystkim warto zastanowić się nad samym tematem wyzwania. Dzięki badaniom i obserwacjom w programie jesteśmy przekonani, że powinno ono dotyczyć prawdziwego problemu. Co to oznacza? Prawdziwy problem to taki, który bezpośrednio nas dotyczy. Nie ma jednego dobrego sposobu poradzenia sobie z nim, a wypracowane rozwiązanie jest możliwe do wprowadzenia, a wcześniej do sprawdzania i testowania. Od autorskiego wyzwania dzielicie 5 kroków. Na początku zastanów się, czym interesują się Twoi uczniowie. Skorzystaj ze swoich obserwacji lub zapytaj samych zainteresowanych. Na pewno to docenią i chętniej się zaangażują. Następnie zastanów się, jakie aktywności podejmują Twoi uczniowie w ramach konkretnego zainteresowania. Łatwiej będzie Ci wtedy sformułować konkretne i zrozumiałe wyzwania. Ostatnim krokiem jest rozpisanie kolejnych etapów zgodnie z metodologią programu Wartość dodana. Skorzystaj w tym celu z pustej formatki, a nasze wyzwania potraktuj jako inspirację. Nie zapomnij też podpisać swojego scenariusza i podzielić się nim z innymi nauczycielami. Wszystkie materiały są dostępne na stronie programu w 4 wersjach językowych. Poleć je innym nauczycielom i korzystajcie z nich na matematyce i na innych przedmiotach. Powodzenia!